Hello Mising réngam, nolu appíng asala dupé, odokké ngosin noluk ayangkoké asala dung. Odokké ngok Olum Amai YouTube channel sokki nolum appíng Mising réngam lékoda kumpasudung. Odokké silo tu Dobir Puja, Mising réngam sokké, émpila Dobir Puja ajjoko ngolu appíngé kapolai. Odokké supak Dobir démpé émna ukum kolopé gíya dubo, kapé démdagji ajjoko nolum léngkanye, katok. Bulu Dobir dém kolo gídung émna ararapé Dobir dém démdung, ukum dém, ajjariko démsé démye do baru, atí kama, Dobir bodai. Odokké hé porok kídídé, porok dolok kídí gídubo. Dobir démné kaiyéng bulu sé bulu, botté bottén kai bulu. Odokké apong tondubo, Dobir dokké. Porok gatko jaga dém appíng taniyé mosudubo, hok dun appídé. Odokké kapé idagji kangkílai. Porok gatko jaga dém okko midan. Taléng akam dém pudubo, porok gatko jaga do, odokké dé yakan apo dém, prothom kalen pana apo dém lagidak, aru kasi bati ko lagidamdak, odokké édé torapat dém pudubo, Assamese pé torapat émdak, odokké ngoluk Mising pé taléng akam émdo. Kala doto. Supak édé aikabo jaga dé, porok dém gatla dakbo. Porok dém gatpé émna idubo, porok dém lasa dubo, bí porok dém gaiyé. Katok, kapé gatdagji. Odokké supak porok dém gaiyébo. Porok dém gatdubo, katok. Supak porok dém gadam tobo. Odokké porok alap létík mittup dém, koti kolo íksala médak, odo gatko jaga do, guraila katok kapé idagji. Kotiyém giddak, édém risal lénapé, íksan líkla médak, édé supak íksan dubo, rilík dubo. Séko tani idé porok dém gatdagji, odo, édé íksan nam dém round pé íkgela, bí ekbar ko apo dém odo pílígyé majot do. Supak sok agerdé aikabo, kotom kabo. Odokké bulu kaiyé bulu apong tondung, katok éddíko kangkan daji. Noni anna apong kanna na? Moja, ayo katok di. Moja dak min color sé. Branji. Color ko na. Odokké sé bulukko midun ngolu biyé, bulu silo kedi doyé, Dobur puja dompé kedi émtodak. Odokké kedi dokodopé ngosin gídung. Kedi dokodo kedi ngom doma, ngolukké sulengkanyé, okokkom doyé tuyeji. Nolu kala dutok last dopé. Dungkutak, dungkutak. Dungkutak né. Atar bo dungkutak né. Hello guys, émto kai. Luto. Lo na luto. Ngolu, atar, ngolu kedi dodung émsuto, ngolu kedi dodung émsuto. Are song sangke luto pé. Ngolu prothom pé kedi dém dopoyé, kedi dém dodak pisot do, odokké sém last finishing dém iyépona, nolu kala dutok, last dopé. Sé bulu ngolukké ané opé, bulu Dobur puja dongap tíngap gela, Murong ukum sop gídung kedi doyé émna, ngoluk mímbír party dé Murong ukum sodungai, odokké bulu gídung, odo buluk gídak do ngolu dongap tíngap itobo, émpila ngolu mímbír kídídé gípan gídanam sukangkuk, ngajjoku dutela dungai, buluk lédulo, odokké kedi loné lodung, édík kapadani, kangkito, yubna saké yubdung, kedi loné lodung, aru kedi dém mihi modung. Katok. Odokké ekta agom ko mitpan sula dungai, ngolukké Dobur puja nengom sin dodak. Aki jagalo nengom Dobur puja doma émdak, odokké gíyangai pama émdak, kintu ngolukké tata buluk din dokké bungai nengom sin dotedak, émpila supak sin dotedak. Odokké siloké video dé seggong aboi, nolu kapé katon, édém ngom comment box do comment bilang, odokké like, comment, share and subscribe nam dém nolu mitpan mapé.